Azul. Azul, azul a wid yettwalin akkit. Mazal-aɣ kra n ddqayeq, ad yaddan ccix dagi di temdint n Tizi Uzzu, ad adden lecyax, aṭas, aṭas n leǧwameɛ. Voilà. Tura i découvriɣ akka dakini belli lɛecni llan dakini, ffɣen deg-s niqal belli rǧen, niqal yella ula d yiwen dihinna. Taggara tani yeqqel-d yiwen. Yeqqel-d yiwen, lɛecc-is. Mi waqila, ẓriɣ ma frurxent tmellayin neɣ xaṭi. Apparemment ulac-it. Ma sefruxen neɣ xaṭi. Voilà. Azul, azul, wid yeqqaren, ketben azul dinna. Mazal ciṭuḥ ad yadden ccix, wid yuẓamen ad ččen. Voilà. Acu d-yuɣal, voilà. Tizi Uzzu. Donc, mazal-aɣ kra n ddqayeq ad yaddan ccix. Ma teẓram zik, zik amek i yettaddan, amek i ttruẓen, amek i ttruẓen, aynat, Remḍan. Remḍan, zik ulac akk la technologie-agi n tura, anda yezmer lḥal ad yerregl iman-is, amek i s-qqaren, le poste, aynat amek i s-qqaren, ssaɛa-ines, ad iẓer ɣef acḥal ay yuqem, ɣef acḥal ara yerẓ Remḍan. Zik, llant temdinin, akka am di Lezzayer, d aynat, s lbarud i ttuqamen, i yeqqaren, ttruẓen Remḍan. Yella, neɣ aynat, amek i s-qqaren, surtout mi ara découvrin ma ad uẓumen azekka neɣ xaṭi, ad yebdu Remḍan. Umbeɛd, nekni i tmura, d tiɣaltin, tiɣaltin, ad wen-id-ssineɣ akka tiɣaltin, voilà. I tɣaltin ad sekren times, bac akkenni ma walan agur, ma walan agur, akkenni nwala agur, donc, voilà. Donc, wakini, j'improvise un petit peu dakini, ass-akini, voilà, furulu, yekteb. Ad qqlen d ibellireǧen, qqlen-d ar imekwan-nsen. Nniqal ǧǧan amkan. Neɣ acḥal ayagi i zedlen u mazal ur frurxen ara wurawen-nsen, ẓer acu. Voilà, aql-aken srid Tizi Uzzu, nettraǧu akka i tikkelt, dqiqa ar tayeḍ, ad d-anen lmacayix, leǧwameɛ, nutni i ɣur ttruẓen yimdanen Remḍan. Qwan ibellireǧen, akka tettwalim dakini, ha-t-an wayeḍ. Muqel kan amek yettafeg, il profite les derniers instants de la journée. Tiswiɛin ad s-yini yiwen, ay asaɛd, yeqqlen d ibellireǧ. Ad yettwaji deg igenwan. Ttwaliɣ tura, yeɛni, yeɛǧeb ddunit akkenni, ibellireǧen, ma txeẓreḍ ɣer ibellireǧen. Sɛan ara lehmum aṭas n ddunit, menɣir ad ruḥen ad d-aṣlaḍen ticki lluẓen, mbeɛd ad qqimen, ad xedmen le cycle-nsen, ad sɛun tarwa-nsen, tarwa-nsen ad tesrifeg. Daymen sɛan lɛecc, ur xeddmen deg-s les étages, ur ttqelliben ad kesben kter, kter n lɛic. Yiwen n lɛic yekfa-ten ad ɛicen ddunit-nsen, arma mmuten. Voilà, ttaṣlaḍen-d izerman, ttaṣlaḍen-d iḥerbebba, ttaṣlaḍen-d tineggura-agi yettruḥun ar Facebook, amek i s-qqaren, fast food. Fast food, di les décharges, din i yeshel ad d-awin d acu ara ččen. Voilà. Ur tettbeddil ara ddunit fell-asen deg wasmi i ten-id-yexleq Rebbi akkin. Akkin akk, lmal akk i d-yexleq Rebbi akkin. Tafeḍ yesɛa le même cycle, yettɛic ḥaca bnadem. Bnadem tettwalim amek. Tettwalim ibeddel ddunit, yesmeɣr-itt, mačči yesmeɣr-itt, yesmeɣr-itt s lebni-ines, s iberdan-ines, s ttawilat i d-yesnulfuy. Akka tettwalim, bnadem deg wasmi i d-ixleq Rebbi yettqellib ad yesɛu kter, ad iɛic kter. Ɛaǧaba, mais la fin d yiwet, kif kif, am nekni, am ṭṭir-inna, kif kif. Atan tura, tineggura-yakini, tettwalim, coronavirus yessekcem-aɣ akk ar yexxamen, yerra-yaɣ akk ar yexxamen. D'une part, ilaq nagad ɣef yiman-nneɣ, d aṭṭan yuɛer. D'autre part, diɣenni, avec les mesures de confinement, ḥader ɣef yiman-ik, ma ulac ad txellṣeḍ. Donc, voilà. Akka ttwaliɣ mazal-d kra n ddqayeq bac ad yaddan ccix, mais teqwa la circulation, hein. Ah, bah, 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 twalam-d, yak twalam-d acḥal iɛeddan ikeryas. Dagini, di temdint n Tizi Uzzu, tlemmast n temdint, akka tettwalim. Din Rǧawna, win ur yessinen ara tamdint n Tizi Uzzu, yusa-wen-ina, d taddart n Rǧawna. Umbeɛd sbiṭar n Balwa, atan dihina, lǧiha-ina. Ad d-ifk Rebbi ccfa i yimuḍan akken ma llan dihina. Ladɣa dihin yella service pneumologie, anda wid yenḍerren ar dihin i ten-ttawin. Ad yecfu Rebbi merra imuḍan, anda ma llan. Acu awen-d-iniɣ, nettwali les expériences personnelles, anda mačči ḥaca nekki, imdanen akkit ttjerriben, ttwalin amek ddunit tefsed. Tefsed tineggura-yagi, txuṣṣ ttrebga, yeffeɣ leɛqel imdanen. Balak aṭṭan-akini d tawaɣit-nni i s ara nerbeḥ. Akka qqaren Leqbayel, qqaren-ak ad d-ifk Rebbi aṭṭan, neɣ ad d-ifk Rebbi amcum i s ara nerbeḥ. Xaṭer tiswiɛin d amcum i d-yettprovokin ayen. Tettwalim acḥal n tkeryas i yetteffɣen, i yettuxamen, ba, ba, ba. Ha, ha. Ukessar-agi dihin deg ubrid, qwan wid yettdiplasin. Dakini, aql-aɣ srid dima di Tizi Uzzu. Pourtant, le confinement, c'est à 5 heures, hein. À 5 heures, mais ad twalim qwan. Qwan wid yettḥerriken sya u sya. Ya d ṭṭebba, ya d srabes ilaqen ad bedden ar tlufa. Ya d wid iḥarqen diɣenni, ur sɛan ara lweqt. Twalim, yettɛeddayen tkeryas. Mazal kra n ddqayeq kan, ad yaddan ccix. Ad addan lmacayix, tettwalim ata lǧameɛ dagi, yella lǧameɛ ar d asawen-inna, wayeḍ ar d asawen, qwan leǧwameɛ, ɛla kulli ḥal dagini di tlemmast n temdint. I la Nouvelle Ville, llan sin leǧwameɛ waqila. Lǧiha n Les Corbeaux yella yiwen, melmi yettwabna. Voilà, c'est des quartiers, hein. C'est normal diɣenni, ilaq ad ilin leǧwameɛ, d acu ɣelqen, ɣelqen akk leǧwameɛ. Ay xaṭer aṭṭan-agi mulac ad ilḥeq imẓillan, wid yettẓallan, nekkni qqaren imẓillan. Voilà. Addan, addan, ccix, ha-t-an iblirij, ha-t-an, twalam amek i d-yewwi akk, twalam, hop, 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 twalam amek i ires, am l'avion. Twalam. Voilà, azul fell-awen akk wid i d-ikecmen ar daki ar direct akini di Top Chat. Ur ttwaliɣ ara, ur sɛiɣ ara nnwaḍer, nnwaḍer lɛali. Donc, ur ttwaliɣ ara mliḥ anwa i d-iketben. Sliɣ ad waliɣ akkagi, ur d-yettbin ara mliḥ. Parce que c'est avec le portable i ttaṭṭafeɣ. Donc, ad wen-iniɣ, walaɣ Aɣrib, Racid Awari, azul fell-awen merra, ṣaḥa lfaḍur-nwen. Voilà. Addan, addan, ccix, ccix n ṭṭariqa. Akken qqaren nekkni asmi nella meẓẓiyit. Yella yiwen unaẓur qqaren-as Mhenni Ɛemrun, t-yerḥem Rebbi, yebbeḍ leɛfu Rebbi, melmi kan di mois d'avril, akka le 20 avril, dɣa 2012, normalement. 2012 neɣ 2011, ad t-yerḥem Rebbi, yettɣenni yiwet taɣect akkagi, tesseḍsay cwiya. Amek akken s-yeqqar, yeqqar-as, yewweḍ lweqt neɣ mazal, aɛebbuḍ-iw yeskerwic. Ttxil-k a ccix ttɣawal, ma teggra-d dqiqa, maɛlic. Akka i yettɣenni Mhenni, ad t-yerḥem Rebbi. S teḍsa ɛla kulli ḥal, yewweḍ lweqt neɣ mazal, aɛebbuḍ-iw yettkerwic. Ttxil-k a ccix ttɣawal, ma tegra-d dqiqa, maɛlic. Akka i yettɣenni. On est un peu, à la fin de la journée d'un jeûne, ma ifak wass akkagi yiwen yuẓam, ifaiblit, ifaiblit, yettṣubbu-yas sskeṛ ciṭuḥ. Donc, c'est normal, même nekkini, ça se ressent, yecba-d Rebbi. Yenna-d Racid Awari, tu chantes bien a Dda Muḥ. Ben oui, qrib, qrib i d-teffɣeḍ l'artiste ma tebɣiḍ ad teẓreḍ. Ɣennaɣ-awen-id déjà s ugiṭar. Nekkni akken s-yenna Meɛtub, yenna-as, ulac tin iɣurren ur ara. Ɣir tin iɣurren, ttuɣ amek akken, ulac tin ur ngir ara, neɣ ulac tin ur d-nesteqsa. Nekkni d la génération n Meɛtub, nxeddem-itent akk. Nekkni nettɣenni, nettawi isefra, mi meẓẓiyit, la génération n lweqt-is, nesserbeḥ aẓru, nenqec, nenqec igran, nenqec ibawen, nenqec tajilbant, nenqec, nexdem tibḥirin, nesswa aman. Ulac d acu ur nexdim ara nekkni la génération, mačči nekkni mačči leqraya kan. Neɣɣar, neɣɣar, leqraya, lakul, ayen-as, mais lweqt ad d-taweḍ, lweqt ilaq ad txedmeḍ, ilaq ad txedmeḍ ayen nniḍen. Iba srebḥeɣ aẓru, nekki srebḥeɣ aẓru, d-awiɣ ayen-at, taẓrut d tameqqrant, ad tt-décortiqueɣ en plusieurs morceaux, bac ad yebnu yiwen. Srebḥeɣ aẓru, surtout waki srebḥeɣ aẓru, cfiɣ-as, c'est quelque chose de formidable. Wama tura, ad truḥeḍ, ad d-tawiḍ asɣar di lɣaba, ad d-tawiḍ asɣar, amek i s-qqaren, ad d-teksuḍ tiqermin, tiqermin di lɣaba, neɣ deg umkan anda tili ṭṭejra, dayen gezmen-tt, mbeɛd ad tekkseḍ aqerrum. Ad tekkseḍ aqerrum, ad tɣeẓẓeḍ, ad tekkseḍ aqerrum, c'est du bois diɣenni, d asɣar, ad t-id-tawiḍ bac ad d-tawiḍ ccetma, ad tesseḥmuḍ ɣur-s. Wagi nxeddem-it diɣenni. Eh oui, nxeddem akk leḥwayeǧ-agi. Tura la génération tura, efk-as kan ad tečč, u xlaṣ. Xeddmen ayen ɣran u xlaṣ. Ils sont spécialisés tura. Mais c'est comme ça. Hatan sanda ruḥen akka Iberǧiyen, sanda bɣan ad ruḥen. Hatan yettaddan ccix. Hatan yettaddan ccix. Hatan ad yaddan ccix, alors ad wen-iniɣ ṣṣeḥḥa fṭurkum. Ad yaddan ccix, ad nruḥ ad nefḍer. Ad nemlil timahat, ma yebɣa Rebbi, ɣef 9 d asawen. Ad nemlilet, ad neqqim kra n tegnatin, ad d-nawi akken nwulef, surtout nekk d Maǧid, ad d-nawi ɣef le bilan, waṭṭan-agi coronavirus, ar wanda yessaweḍ. Donc, akka tettwalim, aql-aɣ di Tizi Uzzu, tura ad yaddan ccix, tura ad yaddan ccix-nneɣ dagi, yebda yettaddan iwsawen, ccix-nneɣ cwiya en retard. Voilà, ar tufat a Ɣrib, ar wiyaḍ ur walaɣ ara ismawen-nsen, d-banen ara mliḥ, surfet-iyi. Ad wen-iniɣ ṣṣeḥḥa lfuḍ-nwen akkit. Voilà, yettaddan ccix, tanemmirt-nwen. Ṣṣeḥḥa lfuḍ-nwen akken ma tellam. Aya, bqaw ɛla xir. الله.